EMI dorkolo yampo silo, eta EMI ko gíyémílo, aru next EMI dém ngo kapé doryékun, ki systemot ngo doryén, méngab sulangku mala kapila suicide la tani sipadam pidang. Kumríksudung takamém mépol dulai turdakso, odokké mépol dulai turdakso émnai kapiyén siyum surok, suk airso, supakko moiso kapé iduna taniyé. Asolote mépol yirma bidung, mépol মন খুলি হাঁহিব পৰা হোৱা নাই। কাৰণ প্ৰত্যেকজন মানুহৰ গাত, প্ৰত্যেকজন tanirok লগত এটা এটা কি আছে, বোজা আছে। এটা বোজা dokkom iyé মানে EMI হওক বা যিকোনো এটা ঘৰ সংসাৰ চলাইpé বা loan ko lala. Édém pidorong ngoluk গোটেই জীৱন শৈলী sé agin kampé itokuma, মুক্ত মনে no, মুক্ত মনে যিকোনো agerém gerrama bidung, মুক্ত মনে যিকোনো no কথা ক'ব পৰা হোৱা নাই। Supak taniyé édém pidung. Mépol yirra tokuma, mépola leke kémpé Ali Aye Lígang agot dokkobo mépola ekdom sarpé yinggola taniyé dunggola. Édémpé kinsu pasuma édémpé ager ko gerra dungai ba mépo sakpol dula dungai. Odokké sé hol aggo. Agolopé sin maje maje ngoluk tani émnam jibo sé gípé lagida émnam édang ngo kapé émyémílo. Ngoluk prithibi so turra dudak so gutei prithibir maya moh kapé turyén, kapé doyén, ba sékai bí ghor songsar légang, sékai sompoti légang, sékai murkong légang, sékai bí sompoti légang, এনেকুৱা pamín gemín, এনেকুৱা মানে পৃথিৱীৰ এটা আচলতে মায়া মোহত বিলীন হৈ গৈছে ngoluk মানৱ জাতি sé, tani émnam mane jibo sé. Mépola yirtokumang. Mépola kumrí dor gíkamínsula kangkanpé yirse soyéko leke kémpé. Leke asin mélot kémpé supak mélangkuma bidung. হয়, ngolu murkongém, ma murkongém lagitak, কিন্তু murkong এনেকুৱা এটা পৰ্যায়ত গুচি যাব নালাগে, য'ত familyém botté ala ba aíké taniyém aíké নিজৰ তেজ, aíké i bijon sunam dém bírodém হয়তো এটা চূড়ান্ত সিদ্ধান্তলৈকে মানে édémpiné এটা stageলৈ গুচি যাব নালাগে যে, পইচা dok légangé, ba murkong légang ba, সম্পত্তি dok légangé. গতিকে édé appí dém méngkum mépalana supak taniyé kapé iduné মানে মন খুলি হাঁহা নাই। Mépo sakpola bindaspé মানে মুক্ত মনে একো কামেই কৰিব পৰা নাই। এটা এটা ঋণৰ বোজা, এটা এটা loan, EMI dorkolo yampo silo, eta EMI ko gíyémílo, aru next EMI dém ngo kapé doryékun, ki systemot ngo doryén. Édém méla dudak doi, dudak doi, ngoluk asolote éddíko turpénamma je odok kudík turrangkuma bidung taniyé. Éddíko, lekém kapé 100 bosor, 120 bosor, 110 bosor ko bulu taniyé turdagan, kintu supakké air so kapila odok kudík tani turra tokuman. হয়, ngolukké donam tínam dém sin ngolu lugatom নহ'ব, ngoluk খাদ্য সম্ভাৰ dém sin lugatom নহ'ব, ngoluk আচলতে mentally ba, ngolu mentally, মানসিকভাৱে কিমান ngolu প্ৰস্তুত হৈছো turpé émna. Mentally ngolu éddík prepare dun ngolu turpé émna. Karon ngoluk mélot sé lubidung ngoluk sé, ngoluk ménam sé na, ngoluk sé lunam agom sé, ngoluk lulíngnam agom sé ímmé émdang malang. Sé agom sém kisuman taniyé oijjo sulangkumala, méngab sulangkumala kapila suicide la tani sipanam pidang, kapila okkesu sipanam pidang. গতিকে ngoluk sé népasok lenné এটা এটা শব্দ dé eta ímmé émkuto. গতিকে loi turra dudak so na, turra dudak so, আচলতে যিমানেই সমস্যা হওক, এটা সমস্যা থাকিলে সমাধান হ'ব। গতিকে leke kémpé ngolu mépo sakpola, ír pongkíra Ali Aye Lígangé yampo robo supak, supakké air so ngolu mépola Ali Aye Lígangé boríksupé émna ba, kamnala ba বিভিন্ন ধৰণৰ লিগাঙৰ প্ৰস্তুতি কাৰ্যসূচীবিলাক সমাধান হয়। গতিকে agom sin ngolu kapé lagida, agolom maje maje gípé lagida, kapé émyémílo bí চিৰ জীৱনৰ কাৰণে among arapé dung. Na bíkké mépo, na médíré, na okko okko. Turra dudak so যি হ'ল হ'ল আৰু। গতিকে ngoluk turra dudak so ngoluk বিভিন্ন ধৰণৰ চিন্তাৰ পৰা ngoluk ayusém ngoluk komaisumapé. Ngoluk ayusém, éddíko médíra duyé je odokkurík taniyé kapai ginga bomdang nampidang mani. কাৰণ ngolu মানসিকভাৱে কষ্ট হ'লে ngolu শৰীৰ sin কিবা এটা নহয় কিবা এটা হৈ যায়। গতিকে turra dudak so ngolu bindaspé mépola bíro bírmang yigo magbo kédan mitur বিভিন্ন ধৰণৰ সম্পৰ্ক kangkanpé মিলি জুলিলা turnam démpé ima, কাৰণ turdago so simílo চিৰ জীৱনৰ কাৰণে মাটিৰ তলত। গতিকে mépol dulai turdak so émna ngo émpila ludak.